Su casteddu Orgoglioso, o de Sassai, de su nòmini de una 'idda isparèssia in su de dexesseti sèculos chi ddi fut in s'oru, s'agatat in su sartu de Silius, in su Gerrei. Agataus po sa primu 'orta novas de custu casteddu in su millidusgentussessantacincu in unu tratau de Marianu Segundu, chi non fut ancora giudice de Arborea, cun su comunu de Pisa. Candu Marianu est diventau giudice Arborea at lassau in testamentu e tando in erèntzia totu su tretu de su regnu de Càralis cosa sua, paris a su Gerrei, a sa citadi 'e Pisa. Difatis est in custas cartas de Pisa chi agataus iscritu chi, in su millitresgentusbintiduus, su casteddu 'e Sassai teniat una guarnigioni de cuindixi sordaus. In su millitresgentusbinticuatru su casteddu est passau a is aragonesus. Bia a su millitresgentuscincuantatres is sardos giudicalis arrebellaus contra de su rei Pedru Cuartu de Aragona ant arrocau su casteddu e nde dd'ant sciusciau a terra. Bellu e de interessu mannu est su furru, un'esèmpiu de ispantu poita est abarrau e gaici de tando e no at tentu peruna muda o traballu in su tempus. Po ddue lòmpiri nci 'olit pagu, su caminu est bonu e nd'eis a gosai finas de su logu. Arregodai chi est unu casteddu, s'agatat a marolla in unu bellu craru.